Pasien kita kali ini mengalami nyeri pinggang, bokong, area selangkangan, dan menjalar ke paha dan betis. Setelah kami diagnosa, ternyata mengalami gejala saraf terjepit. Ini Ngilunya. ya. Dapat semua. Yang perlu diingat bahwa obat dan jenis terapi apapun tidak menyembuhkan seseorang, tapi hanya memberi waktu untuk memperbaiki pola hidup yang salah.